Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 18 tarík Jun 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé hawar bahát bóle kuilar só. Hawa loi kula loi ekku dilla, sukkim bec kom de. Etolla de hawar bahát kuilar só, zar só bóle tar ro, mani ki tar dóilla abas en hoódde. Añí coranda kurar um. Mani añí coranda zodi kurai um dile, háñcor só híin ódode fanir lama goibo. Kuñri ki fanir lami farer né? Toó futbuli hoiyóre háñsa háñsa duñri kuñri ba. Hóde foriyar fua loi na tuntum. Ene aziya same to same. Endilla kessú ham óiye Rohingya kemot mazé. Hawar bahát kuilar só. Tóile goto só 2 din, 3 din, 5 din, 7 din age kemor mazé abbar uggúa gul tulibo en hoil di, abbar uggúa mani ki, mosibot uggúa akéri mokam foijjonto zaiyóre mosibot anibo hoil di, ya kemot aiyóre foóñiccé goi. Duwa manúic ó mailló, hítara duwa fail ó banailó, duwa manúic ó mailló. Uggúa mazi mailló, ar uggúa faháradar mailló. Hítarar duwa fail ó banailó. Bec marile, dase ó muckil, taráiyo deké. Duniyar dase sistem goróinna ókkole dase hín otfa. Ene, te mariyóre, siñar diyóre, loizaiyóre, telot di hábar di hín maincé hoi fare. Ene, toi duwa manúic ó mailló, akérottú dase kemor mazé oin dóra dilo. Oin dóra di gór furedde no, maincór dil furi féladde. Tala hoóidde ki, háñcor anda kurar um, foror fua loi na tuntum. Tuáñra baáror duniyait táiyoré zediggín buddí goríba goró, baáror manúic, oinno duniyar manúic, zedún afon óibo óuk tuáñrallá, apna óibo óuk tuáñrallá. Neta asó, neta bointo sór, ya pablik asó. Zodi se apna gínoré ador gorí basai no faro de óile, tuñí dase basiyóre decót zaiyóre, tuñí nize basi, tuñí decót zaiyóre, decór mazé rajniti halloi goríba. Manúic asé de mari felot de óile. Asé de ziín híin mari felot de óile, decót zai rajniti, tuñí ziyán bafor goríbale yían halloi goríba, asé de híin zodi ekkán ekkán gorí goríyore mamala fail banai banaiyore zodi duniyar maincóre dor goi de óile. Tuñí mari, tuñí fail íba banai, híba zodi duniyabi kuthot mazé loi zaiyore dor goi de óile. Ítara saádde ki, tuñí loi zai dor, osubida nai, kobul gorér. Lekin yián no de, tará no aní se eno no hoibo. Ítarattú zorurot ó. Tóile ebar kemot zo. Ek din dui din age, 18 tarík, 18, kem 18, kem 15, kintu manúic dóijje, kem 18 ttu manúic dóijje. Sorkare. Sorkare no hoór. Sorkare mani pulicor torfóttu honó ekkán héndilla riport nai. Lekin ene bañra hodún TV asé, foicá dile añár, foicá no dile tuáñr. Ar ek partiye foicá no dedde óile huni kiyór no. Taré te uddá biccác no goré de endilla hodún telibicon ere kemor mazé gúredde asé. Barik. Mani barik telibicon. Bangalor mozbut telibicon. Kiyá hítarar hodún gúradde manúic asé uá. Hon tará uitará. Hítara foicá tuáñttú yó loibo. Hítara foicá uitarttú yó loibo. Bidecor mazé uggúa aillar dedde, hítattú yó loibo. Fail banadde, hítattú. Manúic mari, kengori maijje, haitot moijje, no hotokkorot moijje, ei bafor nam ki nam, maar nam ki nam, Maijjé hom fathé hoi hoi lekí loiyóre de asé, tuáñra failló taré dór, te kessú untí untí thiañ nelar, aññí saiyá, insaniyotor ham gorídde, iínolloi duñridde, en hoilé, intu kessú nelar, in tuáñrare kessú der, te kessú hár. Mogor hítallai séngor guda boni zargói, séngor guda hoilé mani ze fate zai mari fare de eriya, hítalla boni zargói. Íte faili faile gilé moto tura mura faibo. Lekin tuáñra lo no hoiba, tuáñra eppitte faiyo de. Hín. Tóile kem añárattú uggúa bideci bonduk faiyé. 400-500 ron guli faiyé dana. Fonor baade hítara íba sobut no gorer hone faiyé, hattú faiyé de yián, hítara nize baze media function goríyore de, huni kiyóre no hoór hone faiyé de, hattú faiyé de yián huni kiyóre no hoór. Aine, lekin hodún pulicor torfottú no hoór, hodún telebicon asé hoiyé de, añáttu yó lor fucá, tuáñttu yó lor, ar de asé uitattu yó lor. Zeétte thiañ diba, héette tiní mikká gorí fúañ gorí hoibó, zeétte thiañ no diba, huni kiyóre no kuwa laibo, taré udda te biccár no goríbo, héinla hodún asé de, tará ki hoódde, iín uitarattú faiyé de, ítarar manúic ó duizon dóijje fúañti. Lekin zará dóijje, hítara no hoór. Kiyá? Hé hísabe buzár de zarár nam, nam zarár gín téler, hítarar opozit asé de, ítara, ítarar fucá di. Hétolla. Ene, yián buzá foribó hámaka. Foriyar fua loi natún tum goille, híte faní lamile tuñí lami no faribá. Ene, aññí coranda zodi kuraiyum bóile, kura, kuñri hóde cisíba, kura hóde cisíba faní lamile bízi zagói. Lekin háñcor gaár foóir mazé faní no bazé. Te kuñri hóde ki mor futáin mori zargói, foriyar fua óileyo faillé to. Ene fuain mori zargói, hañsá, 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 hañsá duñrat táke. Kiyá? Fali suli doñr goijjé de. Toi yián hoitó saidde, tuáñra zeén hoibá hoó, zendilla tuáñra oinno bidecór maincé ador gorók, gorók, illa zodi nizor koum. Nizor koume zetokkón foijjonto, nizor koum zodi basi no táile, nizor koum zodi no táke dóile, basi no fare dóile, tuáñr buddí, tuáñr foriyar fuain, hí honó hazot no aibó. Tuáñre dóribolla. Yián mani loiyó. Tóile aziya kemot ekkán endilla ham soler. Ó ziyán niki hoil, aññí kemor mazé yar age Muhibullah sáb entekal óiye de ottót zibá uggúa horkot nelail, horkot uggúa óil, manúic górot tái no farer, uitaré faile añçu bañdí der, uitaré faile théng bañdí der, uitaré matá façi der, uitaré dóri loi zargói, uitaré eri der, uitaré, sada manúic. Héinla uggúa ham soler de, híba abbar cúru ói giyói. Toh endilla wá táibo de, hondilla wá táibo de, ham híyan gone gone wá táibo de. Manúic zodi no marile, hunikiye zodi manúic no marile, foila de Rohingyar doñr doñr neta ókkole diyóre mara gora baiye faili. Yá zottót manúicor ga manúic uggúa edde giya de asé, Rohingyare Rohingya ezzonore ezzone biccác gorí zottót gom ói giyé fán laibo. Yá ó kemor bútotti hodún manúic hítara, zetará niki mamala hínore gosíto, tará nize itar gó mari, uitaré bazai, itar gó mari, itaré bazai, saiya tor maincóre kem maijje, mor dimagor tar, tor maincóre kem maijje, mor dimagor. Hítarar gín hítara bazaiyóre mamala yián zari rakíbo. Mamala yián dóra dóri, bañdí don tañdí mamala zari rakíbo. Kiyá? Yián zaga yían dila. Yián zaga yían dila. Biccác gorí no faribá. Toi añárattú deri bicí ói zargói de híyanor, híyanor de asé azab yián. Deri bicí ói zargói de híyanor azab. Hétolla onora kucíc goró, kemor hórkot iínoré, de asé, bekkúne hóroccá hóroccá gon laibo, itarattú gó maijjí, itarattú gó maijjí, tor koumoré tui maijjós de. Ze maramari gorór, manúic mari felor, fail banor, kiccú háibolla bóle háilla tuiyó moribi. Tor koumoré tui maijjós de, Allaré yó juab diya foribó, duniyait tó ekkán doñr dhak bazaiyós zindigir mazé. Hétolla cis iínottú Allar maá bekkúnor basai rakók. E ham iín zará gorór, Tará nuksankari, nuksan ze óbok goi, manúic íba ze paáthor manúic óbok goi. Manúic íbaye koumor amodoni nosá, koumor dase zindigi mumikká future bari zaibo de yíanor nosá. Ze manúic óbok goi. Kiyá híinor zoriya híin aiyér de. Héçe nombor wanor mazé uba. Honnúa? Borgua, Borgua. Nombor ebbere lomborot mazé íba. Íbar ficottí ar hodún híbar dóil kusa itta manúic ókkol asé. Kusa itta manúic ókkol asé. Zinor hono saator sistem nai. Bismillah, auzubillah kiccú nai. Hítara asé. Toi hítara ubare muúntu diyére gorar dua. Lekin koumor muúntu uitara fissaf. Uitara ki? Fissaf, bor fissaf, fissaf, bor fua fissaf, folanar fua fissaf, bor fissaf. Buzurgo saf. Héndilla cida. Mesal. Lekin íbar muúntu di, íba yó goróinna neta kuala boror dua. Elóm de nai. Íba yó goróinna, yían buzí no faredde. Mamela ódde ki, gorór hoikká, zar hoikká, yían buzí no faredde. Uba yó, uitara yó goróinna, íba yó goróinna. Héinlar mazé nuksan din bodin beci baade hom no ódde. Buzíbolla Allar ma toufik douk, bekkúne dua goró hedayotor. Incállah añára mumikká aró behétor kamiyabot zaite añárattú aró beci bála ówa foribó. Añárar bútor éilla siyasot, demak mozbut sáñte háçaibar de héndilla manúic ókkolor rul ókkol luwa foribó. Dhoóñr ginottí. Buddí gorí no faillé, tuñí buddí zaga ma táiyore ki laf? Boóñc. Boóñc, buddí gorí no faillé, buddí zaga táiyore ki laf? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.